Hej. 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 Ja. Han tar fra den der. Ja. Axel, du har säkert den röda påkan min. Åh, det är så tufft, man. Du är ju den rike. Det är hela tiden. Det är faurande. Okej. Blunkuna hérna, hægra vegin við þig. Þetta er ennþá. Það er ennþá ekki sjens að Guðni kemur. Nei, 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 það er lagt að því sko. Vá, maður. Það er að þreinni maður. Já, já. Það er sprunguna. Sprunguna hérna, þetta fyrir innan. Nei, fyrir innan. Þetta hérna. Þegar maður sko, stikkið þarna megin við það, það er laust sko. Já. Það er bara helvíti stór. Já, spurning. Það hreyfist alveg með tjöknum, en við náum ekki að taka það með játkvöldinum ennþá. Ég mundi ekki að taka það sko. Um leið og við náum því, þá er náttúrulega allt fyrir innum líka sko. Yeah.